Fulano lamsugo sini kokbrok technical tai entertainment channel. Tini norok ni bagai yang haino hai te kaisa love story ti feuka haiba hamzam ni kothama. O kothama seno share khai hoka sini khoroksha takhu. Abino kothama no norok no ang share klai khnarwana norok pulani simi paithau sora khalogui khnawi tongdi. O takhuk songke ha belakene bigira. Teboni atsai shongbo gabang Tebin bufangke buni noro samuro kayo ba bolok falo hakeno bongno poriruk tongta buna atsai shongbo kabang gaba angke hatakok kamiga nanino khorokse burino bobelaino khafurka te buri bobelakeno naithoguta ge buri shongke bongni site kisa gana asak to gana ya haifun bongni seke to gana angke hatakok oburi tuition logo thangka ba school logo thangka angke lama rogo khana singi tongoyuta kokda masano amtirok ngai angke faitago angke belakano taku bini ukulokorongkha ba korosna logi nakya angke oburei bini nogo sairka bini ma babono angke obure ni buma takuk tuni nogo phai o takuk no kutuk phaikia joli phaikia anang sejono disturb rakhai de ang sejon logi logi tangdi nang habira basabai sabo kainai amai rakhani kabangma nog rogo sawoi o takuk no kutugui kalang thaka burini buma gatofana takuk burini belai khana hamzago angke agin hasi to disturb ro khaya tofan bukhaw belai khana hamzagi tongta angke haide bini logi logi muno prai ek boshor hai rokun kha o takuk burini logi logi mangno asake bumona hamzakta angka buri yakolokno takuk ni bagyo ro khlokani mangata bo tirfura pulisho chakiri mani rekha gebo khorokse bigra nukuni sajala tongmani borone ase jomabo kabangma joto pori tongmayo tai bini bufabo bele kosto khai buni noro samung khai bollok phalai borono rang puisaro chalogoi pori tongmuta ke nukungo khorokse sajala chakiri mangkhangke bufani bo te kisa poja helanka hediba go takuk bo chakri joining khaikya gabuni yaklokon takuk wansuka tabulane hamjama bore anu goshina bana afrle bekar okhni danu ba hamje angka bini nukuni borok bana sajagya joli accept khaya amti rokhni bo wansugoi haino hai bini hamjama bore no bo propose khaikya angkano afrke kubu no goshina kha brini bo ha jong tai bore bo goshikata gaboni yakulo sakiro shuti phei nogo phaikya angkano nogo sama tongleya a brini bo famang borong nogono ha boribaino o takhuno nokaisakano toniton khata angke o takhukno o borisongni family ni jotto nukhungni khorosorok bomang rang pushari maton khata angke o borini bana juksong bu phangsono o takhuno porimatono te o borinobo bini hamjam borinobo o takhuk rang pushari porimatong ota go borike class 12 pori tongota angke ai nogro khorosro halia borini bafa o takhukno ayang asai joma kabang ni bagai darang pusharok marana kiri jam bonga fano hai ni bagai da rohaya batan ka abu bisilia angke haite no prai bisha hakaba 1 year rokka angke o takuk ni bina hamjama baribo college ka kha angke agortala no aburei college poreo angke jotto nogbara tongoi porimani rang pusharok o takuno rima tambai ta jotto porimani khorosarok tai aburishoni nukhungni joto nangkuk mani o takuma rima tongbayota gai nogo hongke bini bufayong songno bini buma bufasano rang puisa sero hariman liya chakiri bo mamani katal hongke ba hongke habni yaklo khona tamungka o takukni posting gato belakana hasal koila sor phaising bini hamjama bureke agortlawo nogbara nawi pori tongota college hongke obori saisung hnai bo bini bumano nogbara tubuiton phayota Engkau takut keto masa wajar faitango nogbaran damro joto poriman khorso yu kalang thangpa yuta gata mungka obri keto belaka nai thok engka ba agortala stongi to engka ba engka agortala ni no khoroksa doctor khlainai obri nya nogui hamjaka o doctor songa belakan gana o doctor ne bini buam phab chakiri boni nijini nok agortala engka doctor ba boro saimanai ba obri kaina thik sla tongo hnai engke o doctor burino propose khaika atai burini family bini bumano no koksor hok kata ninna sajik bai kainai da no ama heki kaisa koksor hok kata boini yaktai ingke oburini buma loop nangi thangata obole ase jomabo kabang tai police khaitongo betan no bo kom mana hair wan sukata
Oke, doktor ke to buang buh sakirin agartala bo nijini nok anang sajak suki ke mat tongana amtini bo wan sukana brani buma katam khaikya doktor be kaina hne kogri pe ke basajak no yangle kaina su kok tik sala saganang basajak ni sala su joto kisu bongni family rono solori tono ga doktor be kogri pe kya kaina hni basajak no ga doktor be kogri family salni simino basajani hamjang masala bai sakangna bagri mangsa saitok tongsi obroni bomata asalano saknang liya puilani je basajan kaina hintomna sala police khaine no saknang ya kogro sataya phaki goina khaya amtirongi tongkha yangla doctor ba kainen kok suri phaki hingke ba ga kobu kubino basajangna chukli sege asala bai kok saraliya asala bai sakagi phaki ta asala phaki saknang liya omahai khai donkha Oke, basajana chukli sekata buma segai sekagai faikha asala bai. Gasala kato kobor hamzak mani asik rang pushar kibi poriton mani. Oke, kogdin hengkana dati kena doktor bai kairi rohka. Oke, habur yak lokana takuan suka. Tamla khaijene kapal sa hamle yani bosong khata. Asik hanjalai tomasa khari hui kaijina nuwan suk tomase berni buma chukli segai basajakna sekagi dekor sela bekai rohka ke taku bo bakhawa kyang kone wansung phai kyang ke bobo kajana to nangnai dukung to khana nangnai hnei bo bobo dekor se bari bai kaijak pai kya aw taku binio thokai jakmani je biniman mari family kothama rokno basung share khai kya viewers rok narok binio kothama khana oi mungsasuk sanani musung kangke comment box please typing khaidi Tay faithago tamuno sini channel lo katalangai tongkhaba please subscribe khaidi kaham nangjake like share khainani tapongji jotono Hambai